käisid, siis olin ma enesekindel ja jutukas tüdruk. Mulle meeldis teistega suhelda. Ma tegelikult lobisesin vahepeal isegi liiga palju. Ma ei tea, kas sul on ka kunagi nii olnud, et sinu teadvus selekteerib välja mingid hetked või momendid sinu elust, mida sa kas ei ole tahtnud enam mäletada või mille sa ise lihtsalt oled nii sügavale alla surunud. Et sa ei pruugi nende mälestuste olemasolust enam isegi mitte teadlik olla. Aga nüüd veidi vanem olles saad aru, et need hetked või need momendid, mida su teadvus tookord kustutas, on selle põhjuseks, kes sa praegu oled. Või selle miski tõttu sa tunned ennast praegu nii, nagu sa tunned. Ma püüan seda meenutada, aga sellest ei ole kasu olnud. Mäletan veel seda, et ükskord loodusõpetuse tunnis ma olin harilik pliiats maha. Ja meie õpetaja oli tookord selline vanakooli kõrvõpetaja ka, kes selliseid asju väga ei sallinud. Äkki siis tema jutule. Tema vastas mulle ka nii, et õpetajad, sinus on see meel ja selline asi maha jääda. Mõtlesin endale, issand jumal, jaa, ma olen tõesti õpetaja tütar. Kuidas ma sain midagi nii hullu teha ja selle asja maha jätta. See oli esimene mälestus sellest, kui ma olin teadlikult ebakindel. Ilmselt oli neid hetki juba varem, aga see on see, mis ma mäletan. Pärast seda hakkas kiirustama nii, et sa oled õpetaja tütar, sa ei või nii teha, nagu sa just praegu tegid. Kõigele, mida ma tegin ja kõigele, mida ma isegi ei teinud, oli põhjenduseks see, et ma olen õpetaja tütar. Lõpetasin siis ühe olulist asja oma elus. See lõpetamine tegi haiget, aga mitte rohkem haiget kui kõik need aastad. Ma isegi ei saanud aru, palju halba see mulle tegi. Mitte kõik ei olnud halb. Arenesin seal palju, aga lõpuks lavale, teatrilavale. Mäletan, et prožektorid paistsid mulle otse silma. Ma ei näinud mitte midagi. Aga ei olnudki vaja näha.
prožektorid paistavad ikka veel näkku. Vahel rohkem, vahel vähem. Aga nad ikka paistavad. Õhtu. Silmad. Peegel. Sära. Ilu, glamuur, valvesirutus. Esimene, teine, kolmas. Põrksukad. Rahvas. Šampuse pokaalid. Meie nimed. Valgus. Silmad. Roosid. Suled. Õhtu. Mehed, naised. Paksud sokid.